Pazca derslerine devam ediyoruz. 134. ders video olarak yayınlayacağız. Сара сгәырӷьома? Ben seviniyor muyum? Уара угәырӷьома? Sen seviniyor musun? Бара бгәырӷьома? Sen seviniyor musun? Иара дгәырӷьома? O seviniyor mu? Лара дгәырӷьома? O seviniyor mu? Иара гәырӷьома? O seviniyor mu? Ҳара ҳгәырӷьома? Biz seviniyor muyuz? Шәара шәгәырӷьома? Siz seviniyor musunuz? Дара гәырӷьома? Onlar seviniyorlar mı? Сара сгәырӷьома? Уара угәырӷьома? Бара бгәырӷьома? Иара дгәырӷьома? Лара дгәырӷьома? Иара гәырӷьома? Ҳара ҳгәырӷьома? Шәара шәгәырӷьома? Дара гәырӷьома?